Бзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Ҳдырраҭара атема: аԥсуа сахьаркыратә литература аҭагылазаашьа. Иахьа абри атема азы ҳастудиахь дааҳаԥхьеит ашәҟәыҩҩы, Аԥсны аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭа адиректор Даур Наҷҟьебиа. Бзиала уаабеит. Ҩынтәуп уареи сареи ари адырраҭараҿ ҳаибабоижьҭеи. Исгәалашәаӡом. Иугәалашәаӡом. Иҳаҩсыз аԥшьашазы абри аҩыза атемала аицәажәара ҳаман, исасцәаны иаҳҭан ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәбеи алитератураҭҵааҩ Владимир Агрбеи. Иахьа, усҟан ҳаналгозгьы ҳҳәеит абри атема ишацаҳҵо. Убри адырраҭара ашьҭахь аинтернет аҿы убас еиԥш иҟаз ахҳәаақәагьы аиуит, изаҭахузеи абри атема, абри аҩыза адырраҭараҿы ацәыргара, уиаҟара, нас, ҵакыс иамоузеи, изаҭахузеи абри алацәажәара ҳәа. Ишеилыскааз ала, иҟоуп ауаа, абри аполитика иадҳәало аибарххарақәа, убарҭқәа иаҳа рхы зцо иалагеит. Уара угәанала, иаҳҭахума ҳара абас еиԥш иҟоу аицәажәарақәа? Ҳалацәажәалароума ҳмилаҭ литература аҭагылазаашьа, ҳашәҟәқәа зеиԥшроу, ҳара ҳаҩаӡара зеиԥшроу? Иҭаху, иҭахыму? Ҳәарада, иаҭахуп, уи еилкаау усуп. Еснагь иаҭахуп. Есыҽны иалацәажәо. Имаҷны ҳалацәажәозар, уи акәзар изџьаршьо? Убриоуп, ирхашҭшәа иҟазар акәхап аԥсуа литература шыҟоу, амилаҭ литература шҳамоу, убри аҟынтә иргәаларшәатәуп. Убри аҟынтә ирлас-ирлас, иаарласны иалацәажәалатәуп, аимак-аиҿак ҟаҵатәуп, сҳәаз еиԥш, еиуеиԥшым агәаанагарақәа еибырҳәароуп ашәҟәыҩҩцәа, аԥхьаҩцәа, анаԥшцәа, сҳәаз еиԥш. Алитература акәша-мыкәша, алитература ахатә ԥсҭазаара амоуп, ус ами? Уи ахала изыҟалаӡом. Уи ауаажәларра иаласоуп. Убри аҟынтә акультура иаласоуп. Уи уахи-ҽни зыӡбахә ҳәатәу, иӡыргатәу, изыхцәажәатәу усуп, уи еилкаауп. Аҳәынҭқаррақәа, адунеи аҿы аҳәынҭқарра анаҳҳәо, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаҿыми аргылара, аҳәынҭқарра акультура амамкәан изыҟалаӡом. Акультура шьагәыҭс иамоу раԥхьа иргыланы асахьаҩыроуп, абызшәа иахылҿиаауа асахьаҩыра. Аҳәынҭқаррақәа игәашәҭахьазар, еицлабуеит, махәҿала мацара еицлабӡом, иаҳа амч змоу, иаҳа зылшо, економикала иаҳа иӷәӷәоу ҳәа. Ҳәынҭқаррақәа еицлабуеит культуралагьы. Ҳәынҭқаррақәа еицлабуеит рлитературақәа рыла. Убраҟара, убри азыҳәан убраҟара пату зақәу Нобель ипремиа. Алитература зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп. Аҳәынҭқарра амилаҭ шәҟәыҩҩы уи зауз, иара иҳәынҭқарра даара иӡырнагоит. Адунеи зегьы иара иӡбахәгьы раҳауа иҟалоит, иара аҳәынҭқарра дызлыҵызгьы, ижәла дызлыҵызгьы иӡбахә раҳауа иҟалоит. Уи акультура змоу аҳәынҭқаррақәа, инагоу аҳәынҭқаррақәа рҿы усоуп ишыҟоу. Ҳа ҳҿгьы убыс иҟалар ҳҭахуп, убыс иҟалароуп. Убри аҟынтә ииҳәаз уи иҵакыдоуп иаанаго, уи амдыр ицәажәароуп иаанаго. Уажәы Урыстәыла нас аканалқәа рацәоуп, иудыруеит, Даур Капитон-иԥа, аканал «Культура» ҳәа хазы ирымоуп. Убра дара иахьахәлаанӡа, нас, аҟазара, алитература иалацәажәоит, аҩымҭақәа ҷыдала, нас, ашәҟәыҩҩцәа наргоит, еиуеиԥшым аҟазарауаа. Уеизгьы-уеизгьы ус рымамкәа иҟарҵарымызт, уи хазы аканал рымоуп. Ҳара, нас, телехәаԥшрак, ҳәынҭқарратә телехәаԥшрак ауп иҳамоу азыҳәан, аполитикагьы, акультурагьы зегьы, нас, еилаҳҵар акәхеит. Сынтәа абри ҳазҭысуа ашықәс Урыстәыла алитература иашықәсны иҟан. Алитература иашықәсан. Избанзар, аурыс ирымоуп алитература дуӡӡа, Толстои, Чехов, Достоевски сҳәаз еиԥш. Иахьагьы алитература бзиа рымоуп. Насгьы алитература иалшо дара раҟара издыруада, еилызкаауада? Алитература, ҳәарада, уи ҟазароуп. Аха абри ауаажәлар, ажәлар рыԥсҭазаара аиҿкаараҿы, рыхдырра аизырҳараҿы алитература иалшо акгьы иалшаӡом. Ажәа амч, зегьы амчқәа зегьы иреиҳауп, ус ами? Алитература, асахьаҩыра ажәа аҟынтәиоуп ишаауа. Убри аҟынтә, Убри аус аҿгьы алитература даара шьарда алшоит. Ҳа ҳҿгьы ҳара еилаҳкаароуп, ҳара иахьатәи ҳҳәынҭқарра, иахьатәи ҳахдырра, ҳмилаҭ хдырра ауасхыр, ус ҳҳәоит, Дырмит Гәлиа иоуп аԥсуа литература ауасхыр шьҭазҵаз, аҩыра, Дырмит Гәлиа уи мацара акәӡам зуасхыр шьҭаиҵаз. Ҳара иахьатәи ҳахдырра, иахьатәи ҳҳәынҭқар, иахьатәи ҳахьыԥшымра ауасхыр шьҭазҵаз Дырмит Гәлиа иоуп. Даур, иџьоумшьаӡои иара аӡәы заҟа илшеи? Иџьашьатәуп уи, ҳәарада, иџьашьатәуп уи, ссируп уи, амитә илшеит. Иара ибзоуралоуп, уаанӡа 1000 шықәсыла ҳара ҳҿахәы ҳзымҳәо ҳаҟамзи? Ҳҿахәы ҳазҳәаӡом, избанзар, аҩыра ҳамаӡамызт. Аха ибеиоуп жәлар рҿаԥыцтә-ҳәамҭақәа, хымԥада. Урҭ беиан, аха уи мацара азхаӡомызт, избанзар, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, алитература хымԥада иҟалар акәын, аҩыра хымԥада иҟалар акәын. Убри нахыс ами ҳара ҳҿахәы ҳҳәо ҳаныҟала, убри нахыс ами ҳара алитература бзиа анаԥаҳҵа, апоетцәа ассирқәа анҳау, ашәҟәыҩҩцәа анҳау, аԥсуа литература ыҟоуп ҳәаны, егьырҭ амилаҭқәа ианраҳа, ианырба, ианрыԥхьа, аҳаҭыр Ибзиангьы иҟоу џьысшьоит аԥсуа литература, иашами? Сара ус ашәҟәы дар аԥхьаҩ бзиа, иаҳҳәап, аԥхьаҩ бзиа, адунеитә литература бзианы издыруа, Америкатә, Европатәи, Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәа рыԥхьахьоу, насгьы убырҭ инрываргыланы ҳара ҳлитература иаԥхьахьоу, уи имбар залшаӡом ҳара ҳлитература аҩаӡара даара ишыҳараку, аҩымҭа ссирқәа шҳамоу, апоетцәа агеницәа шҳамоу, уи сара ҭакԥхықәрала исҳәоит уи ажәа, апоетцәа агеницәа шҳамоу, апроза аганахь даара иду ашәҟәыҩҩцәа шҳамоу. Убри еиқәырхатәуп ҳәа Убри акультура абжә уара иуҳәо, убри иахьагьы иӡырҳамгалар. Убри акультура, абри 20 шықәса рыҩнуҵҟа ашәҟәыԥхьара акультура ҳцәыӡны ҳаҟоуп ҳара. Ииашоума убри, адунеи аҿ зехьынџьара убыс иҟоума, убри са сзҵаар сҭахын. Ну, зехьынџьара усҵәҟьа иҟаӡам, аамҭак, Аха ирҳәоит усгьы. Усгьы ирҳәоит, аха, ну, аамҭак ҳара ҳазҿыԥшуа еиҳарак Урыстәыла ауп, аха Урыстәыла иҟалаз ахҭыс уи ҷыдарак амоуп, избанзар, Асовет ҳәынҭқарра еилабгеит, ус анакәха, аусқәа зегьы ҿыц ирылагар акәхеит ирацәаӡаны. Ус ҳҳәон, асовет шәҟәы аԥхьаҩы зегь раасҭа, ну, асовет ҳәынҭқарра зегь раасҭа ашәҟәы рыԥхьо дегьыуеит ҳәа. Усгьы иҟан аамҭак азы. Аха нас ианеилабга, абри ашәҟәы аҳаҭыр лаҟәит, аиашазы. Аха зегь дара роуп уажәы, аҵыхәтәантәи аамҭазы, Урыстәыла ашәҟәқәа, алитература аҳаҭыр ашьҭыҵра иаҿуп, иҭыҵуа ашәҟәқәагьы рыхыԥхьаӡара иацлоит, ртираж иацлоит. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа угозар, урҭ уи аетап иахысхьан. Урҭ рҿы алитература ашәҟәы усҵәҟьа рацәак мыцхәы, Асовет ҳәынҭқарраҿы ишыҟаз еиԥш мыцхәы ӡырганы дрымаӡамызт аханатәгьы. Аха иара иажәа, иҵакы амитә аанагон зехьынџьара, Америкагьы, Европагьы. Урҭ рмилаҭтә литературақәа, иахьагьы ашәҟәыҩҩцәа, абра убри аҩыза ҿырԥшык аазгар сҭахуп. Франциа. Иахьа Франциа ианеиҵаха 250 литературатә премиа рымоуп. 250 литературатә премиа. Убри аҟара алитература Убраҟара. Ус ашәҟәыҩҩцәа урҭ рхыԥхьаӡара ҳәа, ахыԥхьаӡара ала акәӡам ишыҟоу, аха алитература аӡыргара азыҳәан, ашьҭыхра азыҳәан, иара ашәҟәы ицхраара азыҳәан. Насгьы абри акультура аҩныҵҟа алитература иааннакыло аҭыԥ иҵегьы арӷәӷәара азыҳәаны, 240 рҟынӡа алитературатә премиақәа аԥҵаны ирымоуп Франциа мацара. Европа зехьынџьара усоуп ишыҟоу. Урыстәылагьы даара ирацәоуп алитературатә премиақәа. Раԥхьатәи ашәҟәы, аҩбатәи ашәҟәы зҳәаз еиԥш, ажанрқәа рыла еихшаны иҟаҵоуп, агьуп. Ажәакала, алитературатә ԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, алитература, ашәҟәыҩҩра, асахьаҩыра, уи ашәҟәыԥхьароуп ауаҩы дуаҩны дҟазҵаз, аиаша уҭахызар. Аханатә иҟан ажәа. Ихдырра ҳаразкыз. Ҳәарада, аханатә иҟан ажәа. Ус рымҳәеи, аханатә иҟан ажәа ҳәа. Ажәа иахылҿиааит алитература, ашәҟәы, раԥхьа игылоу ашәҟәы, Абиблиа, ашәҟәы. Ашәҟәоуп ихадоу. Ауаатәыҩса иахьанӡа рыԥсҭазаашьа зегьы ашәҟәы иадҳәалоуп. Ацивилизациа аиҿкаашьа зегьы ашәҟәы иадҳәалоуп. Даур, абри асовет ҳәынҭқарра, нас, иагқәаз рацәан. Аха ус акәзаргьы, уара узҿу абри алитература аӡыргара, аԥхьаҩ, ауаҩы ихдырра аҳаракразы уи афилософиақәа иаҵаз рацәоуп, хымԥада, иахьагьы уи ауп иаҵоу, аха уажәы еиқәысыԥхьаӡо салагар, ақыҭаҿы Ҳарқәҭол ҳанхон, иҳауқәоз ажурналқәа, Аԥсны иҭыҵуаз зегьы, нас, Алашароума, Амцабзоума, иҵегьы абра иааҭыҵуаз зегьы ирҷыданы, атеатр ажурнал, Новый мир, нас, Мурзилка егьи ҳәа, нас, Москва иҭыҵуаз, убрахь аԥочтаҿы анхаҩы днеины алшара иман, ииҭахыз, Советский экран, угәалашәозар, нас, абзиаӡақәа аан, ашәҟәқәа алаҳҩаар ҳалшон. Убри зегьы ауаатәыҩса абри ашәҟәы аԥхьара абзиабара ишьақәханы иҟан усҟан, аха аибашьра шьҭахьҟа ҳамыршәуеи? Ҳаршәит, иӷәӷәангьы. Ҳаршәит, хымԥада, абри асистема зегьы еилаҳаит. Иахьа аԥсуа нхаҩы иҩны инеиуа аԥсуа телехәаԥшра, арадио змоу арадио дазыӡырҩуеит, агазеҭ, ажурналқәа, нас иршоит, уажә Алашарагь роуеит, аха абри анкьа ишыҟаз еиԥш, системала иахьа абри ашәҟәы ауаҩы иҩны имнеиуа иалагеит. Ауаҩы ҳәа сара сызҿу, ҳара аԥсуа литературоуп, нас, иахьа гәырҩас иҳамоу, аиеи, ԥсышәала иаԥхьо, ахьынхо, аԥсшәа зырҿиарц зылшо ауаа ахьынхо аԥсуа қыҭақәа рҿы. Уара угәанала иҳалшои ҳара иҟаҳҵар? Ну, уи мариаӡоуп аҟаҵара. Ишԥамариоу? Аха ишымариоу усоуп. Абыржәы Аԥсны ахи аҵыхәеи. Аҟәа иҟоуп акымкәа-ҩбамкәан ашәҟәыҭирҭа адәқьанқәа. Гәдоуҭагьы акы ыҟоуп, Гәдоуҭа акы ыҟоуп. Егьирахь џьаргьы ашәҟәы ахьырҭиуа адәқьанқәа ҳамаӡам. Аҽхышәқәагьы аҟаӡам, аманҭахәыҷқәагьы. Алариокқәа ҳәа акгьы аҟаӡам џьаргьы. Гал, Очамчыра, Тҟәарчал, Гагра, Пицунда, Афон уҳәа џьаргьы аԥсуа шәҟәы рҭиӡом. Ахан, акультуратә хан аҩныҵҟоума, адәахьоума, сҳәаз еиԥш, ҽаџьароума, џьаргьы аԥсуа шәҟәы неины, убраҵәҟьа џьара ицәырганы, аԥхьаҩ иааихәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Избанзар, ашәҟәы абизнес ду шузалымхуа еилыркааит дара абизнесменцәагьы, ус ами? Аҳәынҭқаррагьы иалымшаӡеит. Ус акәзаргьы, аибашьра ҟалаанӡа абарҭ ақалақьқәа зегьы рҿы иҟан ашәҟәыҭирҭақәа. Ақыҭақәа рҿгьы. Иабацеи убарҭ ашәҟәыҭирҭақәа? Ашәҟәыҭирҭақәа зегьы ахьцаз имцеи? Нас убри, нас ашәҟәы, уара, ашәҟәы Аҟәа иҭыҵит, ашәҟәы Аҟәа иҭыҵит, Аҟәа иаанхеит, уи ҵакыс иамои? Убри ауп арыцҳара. Ашәҟәы зҭыҵуа аԥхьаҩ иҟынӡа инеирцоуп. Аха уи ашәҟәҭыжьырҭа иалшом, уи егьырҭ ыҟоуп, егьырҭ аструктурақәа убри ҟазҵаша, иназыгӡаша. Аха 20 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны 200 километр роуп ахи аҵыхәеи иҟоу. Абри ашәҟәы убра инаганы, ма акультуратә ханқәа рҿы аума, ҽаџьароума, ма сабшала, ма мҽышала, ма ныҳәақәак аныҟоу, убра иқәыргыланы ашәҟәқәа рҭиуа аԥхьаҩцәа, уи ақалақьқәа рҿы. Ақыҭақәа рҿы усгьы, уи ақалақьқәа рҿы иҟамзар, ақыҭақәа рҿы уи шԥаҟауҵо? Аха иҟоуп иахьагьы ашәҟәы иаԥхьо ауаа, Аҟәа иааны иаазго. Аӡәык-ҩыџьа акы ыҟоуп, насгьы ашәҟәқәа рымами, нымхеи ақыҭақәа рҿы ашәҟәқәа нымхеи, аҩнқәа рҿы инхеит, ашколтә библиотекақәа рҿы инхеит, уаҵәҟьагьы иаԥхьо ыҟоуп, ҳәарада, аха уажә ҿыц иҭыҵуа, аҩыра ҿыц ала иҭыҵуа, сҳәаз еиԥш, урҭ шамахамзар ироуӡом. Ус акәзаргьы, ашәҟәқәа ҭыҵуеит ирацәаны Аԥсны. Ашәҟәы ҭыҵӡом ҳазҳәом, иҭыҵхьеит 20 шықәса рыҩныҵҟа ирацәаны. Аха ахыԥхьаӡареи ахаҭабзиареи абанӡеишьашәалоу, уавсны аҭак сумҭозар? Савсны ибысҭаӡом, аха уи ахаҭабзиареи абҩыза рыԥшра аазгоит. Рильке ҳәа дыҟан, ибдыруеит. Анемец поет ду, аиеи. Ус иҳәон, 200 шықәса раԥхьа. 97% сынтәа иахьа иҭыҵуа ашәҟәқәа, иҳәеит, алитературахь иҟаӡам, иҳәеит, зынӡаск. 3% заҵәык роуп алитературоуп ззуҳәаша. Ҳа ҳҿгьы усоуп ишыҟоу. Аԥсҭазаара иараӡоума? Уи аамҭа иараӡоит, ҳәарада. Уи шамахамзар аҩымҭа, ус рҳәоит, аҩымҭа ԥҵаны, нас уи ҟалахьеит, ҩыза ахҭысқәа, аҩымҭа аԥырҵеит, иара иаԥызҵаз автор идунеи иԥсахит, нас шықәсқәак рышьҭахь ицәырган, егьин ирбан, ираҳан, изыԥсоу еилыркааит. Аха шамахамзар, усоуп, ԥҟарак ҳасабла усоуп ишыҟоу, ашәҟәыҩҩы иԥсы ҭанаҵы ирҳаз ахьӡ ауп дзыԥсоу шамахамзар. Убри аҟынтә, ус аӡәы игәы иаанагозар, иахьа ишакәхалак иҭсыжьып сышәҟәқәа зегьы, нас уаҵәы, изулакгьы иахьа иҭсыжьып. Аиеи, нас уаҵәы аӡәы дцәырҵып убри, ахәшьара асҭогьы ҳәа, уи хжьароуп, ҳәарада. Шамахамзар, ҳара иахьатәи ҳашәҟәыҩҩцәа зыԥсы ҭоу, зыдунеи зыԥсаххьоу, изыԥсоу аԥхьаҩгьы ибзианы идыруеит, дара ашәҟәыҩҩцәагьы ибзианы ирдыруеит, акритикцәагьы ибзианы ирдыруеит. Аха ашәҟәқәа уеизгьы ашәҟәы ҭыжьлатәуп. Ашәҟәы ҭыҵлатәуп. Ахаҭабзиареи ахыԥхьаӡареи урҭ ахаан еиқәшәо иҟалаӡом. Ашәҟәы рацәа аныҟала, убасҟаноуп амни абзиагьы иаҳа ианубарҭахо. Ибзиоуп, 2010 шықәса рзыҳәан уара ашәҟәҭыжьырҭа уанахадыргылаз, ажурнал «Ауаажәларра»аҿы аус зуан, аинтервиу умсхит. Иџьоушьаша, иахьа ҿыц иҭанаԥхьа, абри ҳазлацәажәо азҵаарақәа дара ус иӡбны, нас имҩасӡом, урҭ азҵаарақәа есқьынагьы ицәырҵуа зҵаарақәоуп. Абра, нас азҵаара усҭеит абри, иахьа аԥхьаҩ дзызҵаауа, ԥахьатәи сысасцәагь сразҵааит, абра исҳәоит, абиблиотекаҿ саннеи, Миха Лакрба иновеллақәа ԥсышәала ишысмоуз, Иуа Коӷониа ишәҟәы абиблиотекаҿы ишыҟам, уарла-шәарла аҩны иҵәахны измоу, иара убас, нас, абарҭ ашәҟәы ҿыцқәа, иаҳҳәап, ԥсышәала Ҷанба, нас аҭыжьра ҿыцқәа, Шьынқәба уҳәа. Абарҭ шыҟам ҳәа убысҟан убри азҵаара анықәсыргыл, уара иуҳәеит, ари даара иҽеим. Абри ҳагхоуп ашәҟәыҩҩратә еилазаара иахыԥхьаӡало зегьы. Аԥсуа классикцәа рҩымҭақәа, сара шәсазҵаауазар, есышықәса иҭыҵуазароуп. Томла аҭыжьра акәым са сызҿу. Хаз шәҟәны иҭҳажьлар ауеит иалкаау рҩымҭақәа. Дырмит Гәлиа, Ҷанба, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Алықьса Џьениа, Таиф Аџьба уҳәа егьырҭгьы. Нас зны-зынла аԥсҭазаараҿы изҳахьуеи абарҭ ахҷаҭқәа иҳамоу алитератураҿы иреиӷьӡақәоу, здунеи зыԥсаххьоу ҳаклассикцәа, нас уажә сара уи са дсыжәлантәуп ҳәа исҳәаӡом, Иуа Коӷониа уи аԥсуаа зегь дыртәуп. Аха зегь акоуп, сара дызласыӡкаруа ала исзеилкааӡом, абриаҟара томла ашәҟәқәа ҭзыжьхьоу ыҟоуп, хынтә иҭзыжьхьоу, ҩынтә, избан иара ишәҟәы зҭымҵыз, избан, иаҳҳәап, Лакрба ишәҟәқәа акымкәа-ҩбамкәа, иаҳҳәап, аԥхьаҩ бзиа дибоит Лакрба, ахәыҷқәа рзгьы иманшәалоуп, абас зҳахьуеи, убригьы ихтны аҭак узыҟаҵозар? Ну, ихтны аҭак аҟаҵара усҟак иуадаҩӡам, изҳахьуа убриоуп. Уара иудыруеит уи аҭак. Изҳахьуа убриоуп, сгәанала, ашәҟәыҩҩцәа, ҳәарада, ирҭахуп раԥхьа иргылан дара рҩымҭақәа ҭыҵлар. Аха уи иара ииҭаху акоуп, аха ашәҟәҭыжьра аполитика амазар ами иара? Иара ашәҟәҭыжьырҭа иара ахатәы политика мҩаԥнагозароуп, ҳәарада. Иара, ҳара ишҳалшо ала, аҭагылазаашьа злаҟоу, зҳәаз еиԥш, уи ҳаҿуп. Уаҵәҟьа, уажәы иаҳҳәап, 22 шықәса цеит аамҭа, убри ауп са сызҿу, зегь абарҭ ааидкылан. Насгьы ҳҩыра ҳаԥсахит, ус ами? Ус анакәха, аманҭ зыӡбахә классикцәа зегьы ҳаҭҳажьроуп. Иахьатәи аҩышьаԥҟарақәа ирықәшәо иҟаҵатәуп, ҳәарада, урҭ ҿыц иҭыжьтәуп. Аха иҟалаз уиоуп, абри зны ирыдыркылаз ақәҵара, абри томла аҭыжьра, абри аиубилеи ҳасабла 50 зхыҵыз, 60, 70, нас 75, 85 зҳәаз еиԥш, убра рацәак ииашамкәан иаларҵеит ҳәа сгәы иаанагоит сара абри атомла. Зыԥсы ҭоу ашәҟәыҩҩцәа, шамахамзар, рыԥсы ҭанаҵы иҭрыжьуа иалкаау рҩымҭақәа роуп. Иалкаау. Иалкаау. Аха иара дышәҟәыҩҩы дузар, нас, мышкызны сҳәаз еиԥш, иҟалап иааиҩыз зегьы еицҭрыжьыр. Аха макьана убри аҟынтә уажәы уаҵәҟьа ианаҳҵеит, хә-томк рҟынӡа, х-томк рҟынӡа, шамахамзар ашәҟәыҩҩцәа зегьы ирҭахуп убри иақәыршәаны рышәҟәқәа ҭыҵыр. Ибзиоуп, аха дара ашәҟәыҩҩцәа реилазаараҿы ицәырымҵӡо азҵаара, иаҳҳәап, здунеи зыԥсаххьоу ашәҟәыҩҩы, ибзиоу, ҳара ассирқәа ҳаман, ус ами? Дара ашәҟәы рзыҩӡом, ҳашәҟәы ҭшәыжь ҳәа, ус ами? Убри азоуп, нас, ус ами? Уи убраҵәҟьа. Мамзаргьы рҭынхацәа неины ашә илагылароума, аҭынхацәа ирусӡам уи. Уи зусу ашәҟәҭыжьырҭа аиҳабыра роуп, уи зусу ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ассоциациа реиҳабыра роуп. Убраҵәҟьа иӡбатәуп абри аус. Аха бара зыӡбахә бҳәо томлагьы ҳәан уи шыҟалаз, Нет, ашәҟәы арҿиамҭа бзиақәа уи, уи еилкаауп, аха томгьы ҭужьыр ауеит, аха. Ҳара ҳнеижьҭеи абри аԥҟара иақәыршәаноуп ишҭҳажьуа. Аха уаанӡа томла иҭыҵуаз, са исыздырӡом убри азин шаиуз. Избан, аӡәы иҭижьит аԥхьа ф-томк, нас ԥшь-томк ҭижьит, нас хә-томк ҭижьит. Уи шыҟалазы, уи шьҭа ӡбашьа амаӡам. Аха шьҭарнахыс убри ахьынӡауа аанкылара акәӡам ара иҟаҵатәу. Аанкылара акәӡам, аха иреиӷьу аҩымҭақәа ҭыҵлароуп, иреиӷьу. Убри ашәҟәыҩҩгьы, ани томла иҭзыжьыз, иалкаау, иаҳа иреиӷьқәоу, иреиӷьқәоу иҩымҭақәа анылазгьы ашәҟәы, шәҟәык иҭыҵызгьы, уи ҟалап иааизыҳәан, иара изыҳәан иаҳа еиӷьхон. Иеиӷьхон, избанзар, иара аԥхьаҩ изынгьы иаҳа ибаҩхатәра иманшәалоуп. Иаша, ибаҩхатәра иаша убра ицәырҵуан, убра иааԥшуан. Даур Капитон-иԥа, убасҟан иаҭа иусҭеит абри аҩыза азҵаара. Иаҳҳәап, ахатә мал умазҭгьы, Даур Наҷҟьебиа инаҩсан зышәҟәы ҭужьуадаз ҳәа. Нас ишԥаҟасҵеи? Нас уара аҭак ҟауҵеит, сара исҭахын, хыхь ишысҳәахьоу еиԥш, 10 шәҟәык рҟынӡа аԥсуа романқәа ҭсыжьыр. Нас хаҭала Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба, Таиф Аџьба, Џьениа, Анатол Аџьынџьал, Даур Занҭариа. Исырби арахь, сеибасҳәоит уажәы, ари хәышықәса рыҩныҵҟа, ари усҟан аԥхьа саналагаз ауп. Сара суазҵааит, уара ухатә ԥара умазҭгьы ҭужьуадаз ҳәа. Схатә ԥара сымаӡам, узыхьӡеи абрантәи? Аха абраҵәҟьа, ари аԥхьа саналагаз ами? Ааи. Усҟан акгьы сымыжьӡацызт. Аиеи, ҿыц уаналагаз ауп. Абри хәышықәса рыҩныҵҟа иҟаҳҵаз сеибасҳәоит. Дырмит Гәлиа ишәҟәы ҩба ҭҳажьит. Ажәеинраалақәа иахьӡыртәрақәеи ҭҳажьит. Иббеит ишҭыҵызгьы. Архәахьеит Даур, иудыруама? Ҳәарада, ишԥарымхоз, ишҭыҵызгьы ббеит. Са сгәанала убри ашәҟәы иаԥсуа шәҟәы иҭҳажьхьоу зегьы иреиӷьуп. Иара ахаҭабзиарагьы зегь рыла, зегь рыла, зегь рыла, зегь рыла. Камаҷыҷгьы ҭҳажьит хазы. Уигьы ргахьеит, иҟаӡам. Иҟаӡам. Ус анакәха? Ус анакәха, абакыл, ари исҳәаз насыгӡеит ҳәа ибасҳәарц исҭаху сара, иахьынӡаҳалшоз. Баграт Шьынқәба, макьана, избанзар, Цахә 17 шықәса рзыҳәан 100 шықәса ихыҵуеит. Убри аҟынтә, убри ҳасаб азуны, абри еиҳа иаархәо уҳәар ҟалозар, еиҳа атәым милаҭқәа рҿы еиҳа иӡыргатәу ашәҟәқәа ҳәаны, Ацынҵәарах урысшәала ҩынтәгьы иҭҳажьит, ицеит ҩынтәгьы. Нас иҭҳажьит Ахаҳә иҳәса урысшәала, Баграт Шьынқәба итәқәа. Уажәы ԥшӡала ҽааны Цахә ԥсышәалагьы томла иҭҳажьуазар акәхап, избанзар 100 шықәса ихыҵуеит ҳара ҳпоет изы ду. Миха Лакрба урысшәала иҭҳажьит ибзиаӡаны сынтәа новеллақәа. Ԥсышәалагьы ҳгәы иҭоуп. Таиф Аџьба иҭҳажьит иалкаау шәҟәыкны иажәеинраалақәа, иахьа ибзаазгеит уи ашәҟәы. Уи ҟаҳҵеит. Уигьы ргахьеит. Алықьса Џьениа ҳалагеит аҭыжьра хә-томкны, ҩ-томк ҭҳажьхьеит. Ҽааны иҟалароуп ахԥатәи атом. Алықьса Џьениа, иналукааша ҳашәҟәыҩҩы. Апрозаик. Анатоли Аџьынџьал иалкаау ҭҳажьит. Иббахьеит ҳәа соуп. Избахьеит. Аиеи, иҭҳажьит, ибзианы иҭыҵит, ибзианы иҟалеит. Даур Занҭариа иҭҳажьит, 60 шықәса анихыҵ, ҩ-шәҟәык ҭҳажьит, ҩ-шәҟәыкны. Актәи ашәҟәы ԥсышәала ииҩыз шамахамзар зегь ануп, аҩбатәи ашәҟәы урысшәала ииҩыз, иҭижьыз шамахамзар зегь ануп. Уигьы хар амамкәан иҭыҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Даара иԥшӡаны еиҿкаауп иара ашәҟәы. Дынхеит Иуа Коӷониа. Иуа Коӷониа сынтәа абри ашықәс нҵәаанӡа даара ҳгәыӷуеит, иҟалап ҳәа, избанзар, зегь рыла ашәҟәы аҿыхҳарагьы аманы, ԥсышәалагьы, урысшәалагьы, насгьы иара изыркхьоу ажәеинраалақәа адҵаны, иара изызку астатиақәа адҵаны, ажәакала, ижәбап. Ԥхыӡу лабҿабоу? Абри, абраҵәҟьа ибасҳәазы, шамахамзары зегь ҟаҵоуп. Зегь наугӡеит. Ушьҭа ашәҟәы ахаҭабзиара, абыржә абра еиқәуԥхьаӡаз ашәҟәқәа зегь збахьеит. Камаҭәеишьгьы цәгьала, аха исҳәарц исҭаху, абарҭ ашәҟәы бзиақәа иаархәеит. Ҳара ашәҟәы аԥхьара ыҟаӡам анаҳҳәо, ус анакәха, абри аҳәынҭқарра аԥарала иҭыҵуа, иара иақәнаго аполитика аҵаҵаны, абри аԥхьаҩ, абри гәахәарыла игәаԥханы иааихәоит ҳәа ззаҳҳәо ашәҟәқәа ҭҳажьуа ҳалагар. Са ус Иаархәома? Иаархәоит, ус акәӡами? Уара уаҵәҟьа иазхәыцтәуп цқьа, избан? Уажәы иаҳҳәап, ашәҟәы аарымхәеит ҳәа иҭумыжь. Мамоу, исҳәарц исҭаху зегьы егьырҭ ртәгьы ҭужьуеит, аха. Иҳамҳәақәан, рыночная экономика, аџьармыкьа, ус ала ҳагьҳзалагаӡом ҳара, избанзар, аԥсуа шәҟәы. Иҭыҵлароуп, сақәшаҳаҭуп. Иҭыҵлароуп. Аха аԥхьаҩ игьама нхама? Игьама нхеит. Убриоуп исҳәарц Игьама нхеит, ҳәарада, избанзар, аԥхьаҩы иаразнак, ну, иҳамоуп инханы ԥыҭҩык, бзиа ашәҟәы аԥхьара бзиа избо, аԥхьаҩ бзиа ҳәан. Аԥхьаҩ бзиа, Борхес ус иҳәон, аԥхьаҩ бзиа, ашәҟәы бзиа иаасҭа деиҳауп ҳәа. Избанзар, иҟалап аԥхьаҩ бзиа иаҳа дмаҷзар, ашәҟәыҩ бзиа, ашәҟәыҩҩцәа бзиақәа раасҭа. Урҭ еилыркаауеит иаразнак. Убриоуп, аха убри инаваргыланы, ҳәарада, егьырҭ аџьабаа збахьоу, ҳбызшәа аџьабаа збахьоу, амаҵ зуо иаагылеижьҭеи, иҟалап рҩымҭақәа. Ҳара иахьагьы иҳамоуп ирацәаҩны иҩуа, ҳәарада, урҭ рҩымҭақәа ссирымзаргьы ҟалоит, аха уи иԥсҭазаара уи иазикит. Илшоз ала ҳлитература, ҳбызшәа, ҳсахьаҩыра амаҵ иуит. Убригьы ихаҵгылатәуп, ҳәарада. Ихаҵгылатәуп, аха ихаҵгылатәуп иреиӷьу ҩымҭақәа рыла. Иреиӷьу. Иреиӷьу ҩымҭақәа рыла. Иааҩыз зегьы мап. Иааҩыз зегьы еибеиԥшны ибзианы иҟалаӡом. Ибзиоуп, даҽа зҵаарак сымоуп. Ԥахьатәи ҳдырраҭараҿы Владимир Агрбагьы игәаанагара иҳәеит, уи игәаанагара убыс иҟоуп, абри аҳәынҭқарра иҭнажьуа мацара акәым, иара ус аспонсорцәа рыла иҭыҵуа ашәҟәқәагьы арецензиа ацзароуп, нас аӡә дахәаԥшыроуп, абырҵкала икылхтәуп ҳәа дахәаԥшуеит. Убри абырҵкала аганахь ҳзеиԥшроу иахьа? Ну, абырҵкала акылхра уи ҳара ҳашәҟәҭыжьырҭаҿы ҳшыҟоу ауми ибҳәарц иҭаху? Иахьа, нас, Аԥсны ҳара иҭҳажьуа аҳәынҭқарра изин ҳаманоуп ишҭҳажьуа. Аха убарҭ ашәҟәқәа раԥхьа, ҳҳәап, уажә раԥхьа иҭыҵуа ами ашәҟәқәа, аҩымҭақәа акьыԥхь зымбац аҩымҭақәа ами, убырҭ арецензиақәа ҩба-хԥа рыцзароуп. Урҭ ассоциациаҿоуп иахьрыдыркыло, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿоуп иахьрыдыркыло. Нас убри ирыдыркылоит анапылаҩырақәа, ирыԥхьоит, арецензиа ацырҵоит, аҭыжьра иаԥсоу иаԥсаму ҳәа, нас ауп ҳа ҳахь ианнарго. Нас ҳара уа ахеилак ҳамоуп, ашәҟәҭыжьырҭа хеилак ҳамоуп, ашәҟәҭыжьырҭа аҩныҵҟа. Убраҵәҟьа ҳаилатәаны аплан шьақәҳарӷәӷәоит. Ус, уа ҳара ҳҟны иҭыҵуа, ус иҟьалан инеиз ҩымҭақәа ыҟаӡам. Еилыскааит. Аха уара угәанала абарҭ ашәҟәқәа иҭыҵуа иахьынӡахәҭоу иҭҵааума аҭыжьра иаԥсоу, иаԥсаму? Ҳа ҳҿы иҭыҵуа, ҳа ҳҿы иҭыҵуа шамахамзар еилкаауп. Еилкаауп. Шамахамзар. Уи шамахамзар еилкаауп. Агьырахь дара рхаҭабзиара уи ҽазҵаароуп. Аха уа иҭужьыртә иҟоу ашәҟәқәа роуп иҭҳажьуа. Ҳәарада, абжеиҳара иҭҳажьуа абжьаратә литература аҩаӡара роуп ирымоу, абжьаратә аҩаӡара. Усоуп иҟоу, ус уи ауп иҳамоу, адунеи зехьынџьара усоуп ишыҟоу, иҭыҵуа зегьы. Ара зыӡбахә бҳәоз, урҭ уа Гогәуа ихьӡ сымҳәаӡеит, Алықьса Гогәуа. Уи хә-томк усҟан иҭыҵит, анцәа иҟынтә зегьы еизакны. Алықьса Гогәуа иҩызцәа, Аха убригьы, убри раԥхьаӡа аибашьра ашьҭахь убри арҭ Гогәуа итәқәа анҭрыжьуаз, анаҩсан ашәҟәҭыжьратә культура, асахьа, нас ахаҭабзиара аганахьала акыр аҽаԥара иԥеит. Убри аҟынтә аиҭаҭыжьра. Уи Сгәанала, убарҭ ахә-томк еиҭаҭыжьтәуп. Ҳәарада, еиҭаҭыжьтәуп, избанзар, Иаҵанакуеи ашәҟәы ахаҭабзиара, ашрифт инаркны? Акраҵанакуеит, акраҵанакуеит, ашәҟәы, иара ахаҭа, абри ашәҟәы ахаҭа, ацәа, агәы зҳәаз еиԥш, иара ахаҭа уахьахәаԥшуеит, произведение искусства, сама книга, ахаҭагьы. Ахаҭа ашәҟәҭыжьра акультура ҳаракуп адунеи аҿы. Ҳаргьы убри ҳаҵамхар ҳҭахуп, иҳалшо ала. Ҳаҵамхар ҳҭахуп. Аиеи. Убри аҟынтә, са сгәанала, Алиоша Гогәуа иҩызцәа, ҳашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа рышәҟәқәа есааира иҭыжьлатәуп. Уаҵәҟьа ани ақәҵара ахәышықәса рыҩнуҵҟа иҭыҵыз, уи ахәаԥшра урҭ рҟны, урҭ рҿы уи ахәаԥшра аӡәгьы иашахаӡом. Даур Капитон-иԥа, ирлас-ырласны иалацәажәалоит абри алитературатә критика иахьа ихьысҳахеит ҳәа. Иара абри акритика Ацнариа Абырҵкал захьӡыз ишәҟәқәа рҿы саԥхьахьеит, акритика ҳара иаҳзаԥсам, ҳаибадырра, ҳаиҩызара, ҳаиуара ҳәа абас аҳәамҭа имоуп. Уи, хымԥада, аҵаҵӷәы амоуп, ус ами? Ҳәарада. Аха усгьы алитературатә критика алитература аԥсҭазаараҿы ҭыԥс иамои? Ну, алитературатә критика Уи аҟазара злам ихәаӡом акритика, ус ами? Аха усгьы. Анализ. Ус сҳәоит са. Аҩымҭа бзиа узаԥырхагахаӡом. Аҩымҭа баша узацхрааӡом. Убас ауп аҭагылазаашьа шыҟоу. Ус анакәха, акритик дзусҭада акритик? Акритик аԥхьаҩ игьама зааӡо иоуп, раԥхьа иргыланы, аԥхьаҩ игьама. Насгьы абри акритик, ашәҟәыҩҩы, акритик ҳара убыс еилаҳкаауеит, аҩымҭа иҟәыбаса иқәҵатәуп ҳәа. Аҵәаӷәахь ишьуеит. Аҵәаӷәахь шьтәуп ҳәа. Ма, ус акәӡам ишыҟоу. Ҳәарада, акритика аныҟало убысҟаноуп аҩымҭа бзиақәа анырацәоу. Аҩымҭа баша ахцәажәара акритик ихы иаҭәеишьаӡом. Акритик бзиа. Акритик бзиа, ҳәарада. Акритик бзиа иҭахуп аҩымҭа бзиа дахцәажәаны, убра амаӡа еиликаар иҭахуп, убри амаӡа аԥхьаҩ иҟынӡа инаигар иҭахуп. Акритика аныҟамла, акритика дара аԥхьаҩцәа рыдагьы ашәҟәыҩҩцәа даара ирыхәоит. Ҳәарада, даара ирыхәоит. Аха абра, аха убри аҩызагьы акритика аҟазароуп, иҟоуп акритикақәа зегьы еиԥшӡам. Иҟоуп есыҽнытәи акритика, иаҳҳәап. Текущая литература ҳәа иҟоу ианрыхцәажәо. Убра усҟаны уи ихы иадиҵоит уи аҩыза акритик, абзиагьы далацәажәоит, ацәгьагьы далацәажәоит. Зны-зынла абни ацәгьа, абаша, аҩымҭа баша далацәажәаны, аԥхьаҩ иаҳа инаҭоит, ианеиҿирԥшуа. Ианеиҿирԥшуа, иаҳа инаҭоит абзиа данахцәажәо аасҭа. Убри атекущая литература иҭыҵуа ашәҟәқәа зегьы ахцәажәара рҭахуп. Убраҵәҟьагьы иҳәар ҟалоит, ари аҩымҭа хьысҳауп, акгьы иаԥсаӡам, абри акәуп, абри акәуп, абри акәуп ҳәа иҳәароуп, ҳәарада. Ҳара иаҳҭахума иахьа алитературатә критика? Хымԥада, ҳара убри аҩыза акритика ҳамаӡам иахьа. Убри ауп ҳара хәыҷык ҳусқәа, ҳлитературатә усқәа еиҵазырхо. Аха ҳахьыз убри ауп, сгәанала, аибашаҳаҭра. Аибашаҳаҭра. Мыцхәхеит. Мыцхәхеит аибашаҳаҭра. Насгьы, нас ани акритикцәа иангәарҭа, ианырба, мыцхәы ашәҟәыҩҩцәа гәаауа ианалага, агәнеибархара шаҟалоз анырба, аныҟала, нас хәыҷык рхы еиҷаҳауа иалагеит, аха уи алитература иаԥырхагоуп, ҳәарада. Избанзар, аԥхьаҩ дзааӡо ашәҟәыҩҩра, ашәҟәы инаваргыланы акритика бзиа ауп дзааӡо аԥхьаҩ бзиа. Уи аныҟамла, даара ицәгьахоит, иҭыҵуа аҩымҭақәа еилыргатәуп. Абри аԥхьаҩ иҟынӡа инагатәу, инагатәым, аԥхьаҩгьы ихаҭа идыруазароуп. Аӡеи аҩеи еилыхтәуп рҳәоит аԥсуаа. Аиеи. Абри аԥхьаҩ ихаҭа еиликаароуп. Иаԥсоума абни ашәҟәы аахәаны аԥхьара? Аԥхьара аԥсоума, иаԥсаму? Акритик бзиа игәра игозар, акритик бзиа абри аҩымҭа иаԥсаӡам аԥхьара ҳәа аниҳәа, уи аамҭа ақәирӡом, еиӷьу аҩымҭа данҩашьо ҟамлалаӡо? Акритик бзиа, абзиа, шамахамзар дҩашьаӡом. Ус акәзаргьы, абри, ари ҳаицәажәара, ажәакала иаҳҳәозар, Рильке диашан? Рильке диашан, уи аҭагылазаашьа зехьынџьара ус иҟоуп, иахьагьы ус иҟоуп, адунеи зегьтә литература угозар, ашәҟәқәа рацәаны иҭыҵуеит, аха алитература аиаша ззуҳәаша урҭ рахьынтә даара имаҷӡоуп. Аха ахҷаҭ мацарала уаҩы дузааӡаӡом. Ус акәӡами? Иашоуп. Уи нас аԥхьаҩ ихаҭагьы еилаиршәшәоит. Ихаҭагьы, аԥхьаҩ знык ишьапы данықәгыла, игьама аншәы, нас уи аӡәгьы диҭахӡам. Иаҳҳәап, акагьы уиаҟара ҵакы змам ароман ду саԥхьар аҵкыс ажәабжь кьаҿ саԥхьар иаҳагьы снаҭар ауеит. Ус акәӡами? Ҳәарада, уи аԥхьаҩ иара иалихуеит. Уи иара ихаҭа иӡбоит уи. Уара ашәҟәыҩҩы иаҳасабала азҵаара сымоуп уажә уара уахь, уроман саԥхьахьеит, уаанӡатәи уажәабжьқәа, ушәҟәқәа зегь срыԥхьахьеит. Уажә аҵыхәтәантәи абри аиубилеитә номер «Алашараҿы» избеит уажәабжь кьаҿ «Нырцә аарцәы». Усоуми? «Нырцә нарцәы». «Нырцә нарцәы». Ажәабжь кьаҿуп, ажәабжь аибашьра иазкуп. Даҽа ганкахьала абри ажәабжь бзиа закәи, ажәабжь бзиа сгәаԥхеит, уажәы иӡырызгоит, ателехәаԥшцәагьы иаԥхьарц сҭахуп. Убри азоуп аӡбахә сҳәарц зысҭаху. Ҳара, нас, абри иԥсыҽу ажәабжь аҿы, иаҳҳәап, ҳара ҳџьынџьтәылатәи еибашьра иԥсыҽу напыла ианыҩу, иаҳҳәап, аҩымҭа, абас ҳаӷа хәымга дҳақәлан, нас ҳара ҳаибашьцәа уи дҭадырхан, егьин ҳәа, нас абри иаҟами стильк, маҷк ихьысҳауа астиль ала. Аха уара уажәабжь аҿы исгәаԥхаз, акы иџьасшьеит уара аибашьҩы ифилософиа ахьудыруаз, избанзар уара архәҭақәа урылаӡамызт. Уи убриаҟара иааигәаны. Мызкы аҟара. Аиеи, аха уи, иаҳҳәап, анцәа иҟынтәи иаауа аҟазшьақәагьы иҟарҵоит, уи иаанагаӡом аибашьра иазкны аҩымҭақәа зыҩуа зегь дара аибашьра иахысхьеит ҳәа. Абри уара уфырхаҵа хада ихаҿсахьала иаҳурбеит аибашьра ауаҩы иԥсадгьыл анихьчогьы агәымшәара, ашәара, аԥсра абла аҭаԥшра, абас еиԥш иҟоу дрызхәыцуеит иара, аха зегь акоуп, дцоит ԥхьаҟа ажәылара, ус ами? Ихы даиааины. Ихы даиааины. Убриоуп ахы аҵыхәа аибашьраҿы. Аха уара уҿы убри убас иаарԥшуп, иара иӡаӡом игәҭахәыцрақәа рыла, аибашьра сцару, сымцару, ишԥаҟасҵари ҳәа нас дымхәыцуеи, зегь акоуп аҵыхәтәаны убарҭ дшеимаркуа, абри ҩ-ганкы деимаркуеит аибашьҩы. Уи аӡәгьы имҳәаат, аибашьра ус имариаӡам, ус ами? Сара сгәанала, уара автор иаҳасабала ажәабжь аҿы иулшеит аибашьҩы, зыԥсадгьыл зыхьчо аибашьҩы идунеихәаԥшышьа аартра, амала иеизадоу бызшәала акәымкәа, амала аҵыхәтәаны абри ишынҵәаз сара сақәшаҳаҭӡам, избанзар сара убыс сгәы иаанагеит, уара уфырхаҵа амни дҭеимырхоз џьысшьеит, уи абри асентиментализм аԥҳәыс илылоу акәхап, уара даҽакала. Ну, акәхап, сеидру, уи аибашьҩы итәы, са усоуп ишеилыскааз са стәала. Иузырҩи абас иҟаз ажәабжь? Уара иуҳәарц иуҭахыз, са ишеилыскааз уи даҽа. Аамҭак Ешыра саргьы убра, ажәакала, аибашьцәа срылан, аҷкәынцәа збон, рхымҩаԥгашьагьы исҳәаз еиԥш. Уи аибашьра ҳара анырра ӷәӷәа ҳнаҭеит, ахаан азыҳәан иаҳзын инхоит. Ҳара ҳабиԥара абри аибашьра иаҳхаҳгаз ала ҳамҩасуеит, избанзар, убраҟара абҩыза атрагедиа ӷәӷәа ҳхаҳгеит ҳара ҳажәлар раԥхьа иргылан, ҳажәлар роуп ирызхызгаз. Аибашьҩы, аибашьра аӡәгьы иҭахӡам, зхы зтәу. Аӡәгьы иҭахӡам, убри ажәабжь аҿгьы. Зыԥсадгьыл зыхьчозгьы, аҷкәынцәа иҭахазгьы аӡәгьы ирҭахӡамызт аибашьра. Аха уаҳа ԥсыхәа аныҟамла, рхы иаиааины. Уи, ҳәарада, лакҩакрада иаразнак имгылеи зегьы? Зегь акоуп, иазымхәыцыр ауӡом, ус ами? Иауӡомызт уи, ҳәарада. Уи избанзар, аԥсҭазаара ауаҩы дхәыцуеит, иҟаиҵалогьы уи дызуаҩу убри азоуп, дхәыцуеит, ҳәарада. Убри агәымшәарагьы убри азами иаанаго, агәымшәара иаанаго убри ами, ауаҩы имшәо дыҟаӡам, аха амни Сшәар иааиз иоуп, иааиз. Агәымшәаҩ. Убри аҟынтә ани ишшапаӡа, иаразнак, аҳәа анахь иҟьеит, арахь иҟьеит, аӷацәа анирҵәеит ҳәаны, уи ус иашаӡам. Избанзар, иахьатәи ауаҩы, нас иахьатәи аԥсуа, уи ани амифқәа, алегендақәа рҿоуп ус иҟоу. Уи аамҭа цахьеит. Иахьатәи ауаҩы дхәыцуеит, иҵаулангьы дхәыцуеит. Аха ани ихәыцра, абарҭ днызкыло, дҿазҳәо, илакҩакрақәа дыриааины, убри иаҳагьы, са сгәанала, шамахамзар еибашьуаз аҷкәынцәа иҭахазны, еибашьуаз зегьы убыс, убри аҩыза акы акрыхҭысуан. Акрыхҭысит, аиеи. Избанзар, урҭ дуаҩԥсуп. Дуаҩԥсуп, избанзар, ари ирацәоуп дзызхәыцша. Акы аԥсра дацәшәоит, иацәымшәо аԥсра иацәымшәо даҟаӡам. Аҩба иҭынха дыҟоуп, игәаҟьа дыҟоуп, бзиа иибо дыҟоуп, бзиа дызбо ыҟоуп, аха иԥсадгьылгьы ыҟоуп, ари зегьы иреиҳахеит. Иԥсҭазаара аасҭагьы еиҳахеит. Аха убри, уи, иаразнак изеилымкаауа дыҟами дақәшәаанӡа. Ус акәӡами? Ауаҩы дроботӡам. Ауаҩы дуаҩуп, дуаҩԥсуп. Ауаҩы длакҩакуеит, дхәыцуеит. Иҩныҵҟа убраҟара иҭаҵәахуп, днызкыло рацәоуп, аха убырҭ дыриааины, убриоуп иаҳагьы зыхә ҳараку сгәанала, убриоуп иаҳагьы, афырхаҵара иашаҵәҟьа убриоуп ҳәа сгәы иаанагоит са. Даур Капитон-иԥа, исыцырҳәоит, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь ишнеиуа, ҳазҭало ашықәс азы ҳаԥхьаҟа иарбан ҳамҭақәоу ҳара ҳаԥхьаҩцәа ирзыԥшызарц ҳаԥхьаҟа иалшо? Ҳгәанала, абра ԥыҭҩык зыӡбахә бҳәаз аклассикцәа, Ҷанба иоума, Қьазым Агәмаа иоума, Лакрба иоума сҳәаз еиԥш, Шьынқәба, Гәлиа, иреиӷьу, Алықьса Гогәуа, Џьума Аҳәба, ҳашәҟәыҩҩцәа ԥыҭҩык, абаҩхатәра змоу, абаҩхатәра иаша змоу ҳашәҟәыҩҩцәа, егьырҭгьы инарылаҵаны, убырҭгьы рҩымҭақәа ишахәҭоу еиԥш, ибзианы, иԥшӡаны, аҩныҵҟагьы гха-ԥха рымамкәаны иҭҳажьып ҳәа ҳгәы иҭоуп, ҳгәы иаанагоит, уи ҳалшап ҳәа. Ишәылшома абас ашәҟәы хәыҷқәа, уажә иаҳҳәап, апоетцәа иалкаауа рҩымҭақәа, абри ауаҩы џьара данцо, Аиеи, иџьыба иҭаҵаны игаша, иџьыба иҭаҵаны, карманное издание ҳәа иҟоуп, иџьыба иҭаҵаны амҩа данықәу. Убригьы ибзиахо џьысшьоит. Даара ибзиахон. Убригьы, уи поет цыԥхьаӡа измам даҟаӡам, ахҷаҭқәа, убырҭ зегьы еизганы. Иалкаау сериа ҳасабла иҟаҵаны, ҳгәы иҭоуп, ҳахәаԥшып. Аҳәынҭқаррагьы ҳадгылап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳадгылоит, аҳәынҭқарра абиуџьет, ҽаантәи абиуџьет рыдыркылахьеит. Убри иақәыршәаны ашәҟәы бзиақәа ҭҳажьып ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара акы заҵәык аҳәара иҟаҳҵо, алитература ҳара ҳмилаҭтә хдырра, ҳкультуратә хдырраҿы аҭыԥ ааннакылароуп. Уи аҩыза аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылахьан ҳара ҳауаажәлар рҿы. 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, аиаша зуан. Усҟан даара ирацәаны иаԥхьон. 50-тәи ашықәсқәа рзыҳәан даара ирацәаны иаԥхьон ҳажәлар. Усҟан атиражқәа 3000 еиҵаӡамызт аԥсуа шәҟәы иҭыҵуаз. Убырҭгьы еимҵәа иргон. Аха ари аибашьра ашьҭахь хәыҷык иагҳархеит убри аус. Убри аус, избанзар, акультура еснагь аџьабаа ацуп. Аџьабаа думбалар, егьулӡӡом. Аха аԥхьагыларагьы амазароуп, ус ами? Аԥхьагыларагьы амазароуп, аӡыргарагьы амазароуп, адгылара амазароуп, аиҳабырагьы рҟынтәи, аиҵбырагьы рҟынтәи, зегьы рҟынтәи. Ҳара адунеи ҳаршанхо ҳәа митәык ҳамаӡам. Ҳабызшәеи, ҳалакәқәеи, ҳмифқәеи, ҳашәҟәыҩреи, ҳасахьаҩреи рыда сҳәаӡом, аха, да, рыда сҳәаӡом, аха урҭ раԥхьа игылоуп. Нас ҳашәаҳәара, ҳакәашара, ҳатеатргьы зегьы урҭ насоуп, аха раԥхьа игылоу ҳбызшәоуп. Ҳдоуҳақәа, ҳбеиарақәа зегь раасҭа, зегь раԥхьа игылоу абри ҳа ҳбызшәами, ҳбызшәоуп изхылҿиааз ҳара ҳсахьаҩыра. Убри аҟынтә ҳсахьаҩыра ажәлар ирылаҵәаны иҟалароуп, аԥсуа ихдырра мыӡырц азыҳәан. Иҭабуп, Даур Капитон-иԥа, ҳдырраҭараҿы уахьааиз, маҷкоуп инхаз, ашықәс ҿыц ҳҭаларц егьҳагым, убри аҟынтәи даҽаӡәы иҳацәудиныҳәалаанӡа иудаҳныҳәалоит. Саргьы ишәыдысныҳәало гәыԥсагала. Ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит уусураҿы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Абзиаразы.